העלא און וועלקאם בעק, ס'איז געווען א שטיקל ברעיק, ס'איז געווען יום טוב, איך וויל איך וויל זאגן א שאט אוט פאר מיין פראדוסער, בעריש איז געווארן א חתן, מזל טוב, מיט ווייזן די באלונס מיט די זאכן, עניוועי, היינט האב איך א א אינטערעסאנטע קאנצעפט וואס מענטשן זענען זייער אינטו איט אין די אין די אינדוסטרי וואס ער העלפט ס'איז א ס'איז א זאך פאר דעם. העלא און וועלקאם פאר נחמן ליזער. העלא העלא ארי, שכוח פארן האבן אויף די פראגרעם. מיין נאמען איז נחמן ליזער און אונז האבן א פראגרעם וואס הייסט קאנעקט בוקס וואס די גאול פון אונזער סאפטוועיר איז, ס'דא היינט זייער אסאך היימישע אידן וואס קויפן אויף עמעזאן, סיי איבעי און אנדערע פלאטפארמס, וואלמארט, און אונזער גאול איז צו העלפן מענטשן פארשטיין עקזעקטלי אויף וועלכע פראדוקטס זיי מאכן געלט, וועלכע פראדוקטס זיי מאכן נישט געלט, און טו גיוו דעם א אוועראל דזשענעראל פיקטשער אוו זייער ביזנעס. סאו מ'קען נישט נוצן קוויקבוקס אויף עמעזאן? סאו דאס איז זייער א גוטע קוועשטען. יעדער איינער דארף נוצן קוויקבוקס. אונזער פראגראם איז נישט ריפלעיסינג קוויקבוקס. וואס אונזער פראגראם טוט איז, אין ארדער צו טון קוויקבוקס, לאמיר זאגן דו גייסט אריין א גראסערי, אקעי, סאו דו נעמסט א באטל מילך, דער גוי שטייט ער סקענט די באטל, וואס געשענט איז די באטל גייט אריין אין א POS סיסטעם, שפעטער ביינאכט די POS סיסטעם סינקט זיך מיט קוויקבוקס, זאגט אים כאשי סינקט אריין אלע פראדוקטס וויפיל באטלעך מילך פארקויפט, באט זאגט אים אונז האבן היינט פארקויפט לאמיר זאגן 100,000 דאלער ווערט פון סחורה, סאו די פראגרעם נעמט קער פון אלע זאכן וואס געשענט אין די סטאר, און עט די ענד אוו די דעי שיקט עס די טאטעל נומבערס צו קוויקבוקס אז מען זאל קענען מאכן א חשבון וויפיל געלט מען האט געמאכט. זעלבע זאך געשענט מיט עמעזאן. סאם האו אלע דיינע סעילס אין עמעזאן, אלע דיינע אינפארמעישאן דארף סאם האו ענטערן אין קוויקבוקס. סאו דאס וואס אונז טוען. אונז קאנעקט מען זיך צו עמעזאן'ס API, אונז פולן מיר אריין אלע זייער אינפארמעישאן אריין אין די בעק ענד אין אונזער פראגראם, און נאכדעם שפעטער האבן אונז א גאנצע סיסטעם וויאזוי זאכן פארן אריין אין קוויקבוקס. עמעזאן האט נישט אזא פיטשער וואס וואס. עמעזאן איז נישט קיין אקאונטינג פראגראם, עמעזאן איז א פלאטפארם ווי מענטשן פארקויפן זאכן, יו נאו, די, כ'מיין איך ווייס אז זיי אסאך מאל ס'דא אנדערע פראגראמס וואס מענטשן מאכן און עמעזאן טרייט נאכצומאכן, באט עט די ענד אוו די דעי, למשל די קלעסיק עקזעמפל איז ריפרייסינג, דו קענסט אפשטעלן סערטען רולס אז בעיסד אויף יו נאו לייק וואס דיין וואס דיין מינימום פרייז איז וואס דיין מעקס איז, באט ס'דא אסאך אנדערע פראגרעמס וואס טוהן דאס מער אין דיטעילד און זיי האבן אסאך בעסערע רולס, לייק פאר עקזעמפל אויב ס'דא אזויפיל קאמפעטישן אזוי ווייניג קאמפעטישן, ס'דא אלע מיני וועגן וויאזוי מ'קען עס טוהן, סאו כ'ווייס עמעזאן האט ארויסגעגעבן זייער אייגענע ריפרייסינגס, עמעזאן האלט אין איין ארויסגעבן באט עמעזאן איין זאך וואס זיי גייען קיינמאל נישט טוהן איז ווען א מענטש זיצט א גאנצע טאג און ער פאוקעסט אויף איין קאנצעפט, איין אישו, איך וויל דאס סאלוון, איי ניד טו געט, איי ניד איט, איך דארף עס די וועג, איך דארף טון דאס, איך דארף טון יענץ, איטס נאט די סעים עז ווען עמעזאן דזשאסט געט א ראל ארויס עפעס און מ'הערט נישט פון זיי פאר נאך דריי יאר נאכדעם. אינטערעסטינג. דיינע, סאו מאסט דיינע קלייענטס זענען עמעזאן סעלערס? יא, רוב פון אונזער קלייענטס זענען עמעזאן, סאו האבן יעצט אנגעהויבן אריין צו ברענטשן און סאו האבן יעצט ארויסגעראלט א וואלמארט אינטעגרעישן, סאו האבן ארויסגעראלט א איבעי אינטעגרעישן, און ס'גיימיר יעצט ארויסראלן שאפיפיי, שאפיפיי ביי די וועי. שאפיפיי קען איך קאנעקטן עני סייט? אגעין דארפסט קריעטן א שאפיפיי. כ'פארשטיי, אויב האב איך א פערסאנעל שאפיפיי סייט? יא, דארפסט פארקויפן דיינע זאכן אויף שאפיפיי, בעיסיקלי מענטשן פארקויפן דיינע זאכן אויף פעיסבוק, אינסטעגרעם, דו קענסט האבן פעיסבוק שאפס, אינסטעגרעם שאפס, כ'דענק שוין נישט אלע אנדערע, באט כ'האב אונז האבן אפאר גרויסע קאסטומערס וואס יו נאו אונז האבן אנגעהויבן אויפצוסעטן אויף שאפיפיי אונז מוזט אריינפולן די אלע אנדערע סטארס. כ'האב געזען לעצטענס א אינטערעסאנטע ארטיקל אז שאפיפיי איז יו נאו סטארטינג טו זיי האבן שוין געביעט איבעי און זיי זענען אן די נעקסט טרעק יו נאו טו געט ווערי ווערי ביג שאפיפיי און די איידיע איז רייט באט וואלמארט עט די מאמענט עמעזאן איז די גרעסטע און שאפיפיי איז סאמווער ברעיקינג דעיר מעיקינג סיגניפיקענט. ס'איז אינגאנצן א אנדערע קאנצעפט אבער. ס'איז קאמפליט א אנדערע קאנצעפט באט מענטשן מיין איך אוועק האבן עס מער ליב ווייל ס'גייט געבן אסאך מער פאוער בעק צו די ענד יוזערס ווערסעס עמעזאן בעיסיקלי שאפיפיי מאכסט אויף דיין סטאר קענסט פארקויפן א סחורה טוס וואס דו ווילסט קען זיין אפען צוגעמאכט איטס יור ביזנעס רייט עמעזאן מוזטו גיין מיט אלע זייער גיידליינס און איין טאג מיט צווייטן יו נאו סאו ס'איז טו סי דעט אדער פיפל אר מעיקינג סיגניפיקענט פראגרעס אין די אי-קאמערס ספעיס איז א גוטע זאך צו זען. Wow. יעצט ס'איז א ס'איז א עקשול פראגרעם וואס מ'דארף האבן אויפן קאמפיוטער אדער ס'איז דזשאסט א וועבסייט ווי מענטשן ס'איז א וועב בעיסד אפליקעישאן מיענינג טו סעי די פראגרעם ליגט אויף די וועב און מ'דזשאסט גייט צום וועבסייט האסט דיין לאגין לאגסט אריין די אינפארמעישאן און בעיסיקלי די סיינסט אויף דארפסט דיך קודם קריעטן מיענינג איך ווער לייק א יוזער אויף יענעמ'ס עמעזאן אקאונט דורך די דעוועלאפער סייט סאו בעיסיקלי איך האב עקסעס יענעמ'ס עמעזאן אקאונט איך פול יענעמ'ס אינפארמעישאן איך סעיוו עס אין מיין דעטעבעיס בעיסיקלי ווען דו לאגסט אריין לאגסטו אלעס אויף די וועב. און נאכדעם עווענטשעלי ווען די קוויקבוקס קען אדער קענסטו נוצן קוויקבוקס אנליין אדער קענסטו נוצן די דעסקטאפ, ווען ער שיקט מיר די אינפארמעישאן צו קוויקבוקס ארבעט זי אויף דיין קאמפיוטער, באט נאכדעם אונז האבן אויך ריפארטינג, ס'האבן זייער אסאך אנדערע פיטשערס אויף די פראגרעם, וויטש דאס איז אלעס וועב בעיסד. וואו. אקאונטענטס נוצן דיך? יא, אונז האבן, איך דיעל יעדן, יעדע פאר טעג קומט אריין נאך א אקאונטענט, יו נאו, לייק יער ענד, זיי ווילן מאכן די טעקס ריטורנס, זיי האבן סערטען קוועסטשענס, וויאזוי זיי טוען סערטען זאכן, ס'דא אסאך מאל די אקאונטענט ווערט אינוואלווד אין די סעט אפ, געווענליך אסאך פון מיינע גוישע קלייענטס האב איך אייביג, יו נאו, די אקאונטענט קומט ארויף און האט אלע מיני קוועסטשענס, און זיי, ביי זיי איז עס לייק יעדע זאך דארף, זיי דארפן וויסן יעדע זאך, נישט נאר לייק וויאזוי עס קומט אריין, וואס זענען די דזשורנאל ענטריס, די עפעקטס, די דעביטס, די קרעדיטס, זיי, זיי קענען דיך, איך האב שוין געהאט אקאונטענטס זיי קענען דיך לייק משוגע מאכן סתם פאר לייק איבער א שעה, דזשאסט לייק יעדע, ממש יעדע קלייניקייט וויאזוי ס'גייט אויסזען, באט יו נאו, ווי דו איט אלל, ווי געט איט אין. אינטערעסטינג. זאג מיך אביסל פון ווי דו קומסט, נישט דווקא פערסאנעל אינפארמעישן, פון ווי ווי ביסטו אויפגעוואקסן און וואס האט דיך געמאכט, ווי האסטו אנגעהויבן טראכטן פון די איידיע? סאו, איך בין אויפגעוואקסן אין בארא פארק, און איך האב געלערנט אין באבובער חדר, נאכדעם שפעטער כ'האב חתונה געהאט און כ'געמופט קיין מאנסי. סאו נאך מיין חתונה איך בין אין מאנסי האב איך כ'האב געלערנט אין כולל נאכדעם עט סאם פוינט איך האב געדארפט אנהייבן צו ארבעטן איך אנגעהויבן צו זוכן א דזשאב ענד ס'איז נישט געווען קיין ס'איז נישט געווען קיין דזשאבס אוט דער איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן אין טו טאוזענד עלעווען גראד נאך יו נאו ס'איז געווען דריי יאר נאך טו טאוזענד עיט מאנסי איז אויך נישט געווען וואס ס'איז היינט עווערגרין איז א עווערגרין בכלל נישט עקזיסטעד, ס'איז נאך געווען פעטמארק. געווען די ליידיגסטע פלאץ אין מאנסי. יא, מיט אלע פאטהאלס. עס איז אריינגעפארן די סטאף לייק קען עכט גוט פארן דארט, ס'איז זשאסט לייק אן א פארדינען א רעדל דארט. און איך געדענק נאך א טו בעדרום אפארטמענט האט כמעט נישט עקזיסטעד אין מאנסי, ס'איז נישט געווען די אלע נייע טאון האוסעס. איך האב געוואוינט אין א וואן בעדרום, כ'האב געדענקט עט וואן פוינט האב געזוכט א טו בעדרום לייק די גרעסטע זאך וואס קען טרעפן אין מאנסי. און ס'איז געווען זייער א שטילע פלאץ, זייער יו נאו וואטעווער, ראקן קאושער געווען די פלעיס טו גאו אין מאנסי. און איך האב אנגעהויבן צו זוכן פאר א דזשאב און פשוט יו נאו ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען קיין דזשאבס אין מאנסי. און יו נאו היינט איז א גאנץ אנדערע פיעלד, ביסיידס די, ביסיידס דא אזויפיל מער מענטשן, ס'דא אזויפיל מער ביזנעסעס היינט, און יו נאו אזויפיל, מ'זוכט קאנסטענטלי היינט ארבעטארס, די דימענד היינט איז יו נאו ס'איז זירא טו האנדרעט ווי ס'איז אמאל געווען. סאו עט דעט פוינט יו נאו איך האב געדארפט באצאלן רענט, איך האב געהאט בעיסיקלי נאך א חודש געבליבן ביז איך האב אנגעהויבן צו צאלן רענט, און יו נאו איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון. סאו כ'האב געהאט א חבר וואס האט געארבעט ביי מאטי'ס קאר סערוויס, און ער האט מיך ער האט מיך זייער שטארק געשלעפט איך זאל קומען, קיצור איך האב אים געזאגט ניין איך גיי נישט נעמען די דזשאב, איך זוך א נארמאלע דזשאב, די ווערטער האב איך אים געזאגט, איך זוך א נארמאלע דזשאב, באט געס וואט, ס'איז דורכגעגאנגען דריי וואכן און איך האב ארויסגעשיקט בערך מער צו אפשר זעכציג פלעצער. זעכציג אנדערע דזשאבס, צו ס'איז געווען וועלכע ניוספעיפער כ'האב נאר געקענט טרעפן, וועלכע סייט, און ווי ווי איך האב געקענט גיין, איך האב נישט באקומען קיין ריספאנסעס, און כ'האב אפילו זיך געבעטן, ממש נאטינג. סאו עט דעט פוינט מיין חבר קאלט מיך צוריק און ער זאגט מיך ליסען יו נאו, כ'האב יעצט פונקט א קאר, יו נאו, ווילסט קומען א מיני ווען דאס, ענד איי וואס לייק אקעי כ'האב נאך איין וואך געבליבן און לייק כ'דארף צאלן רענט סאו איים דזשאסט גאנא דו איט. סאו דעמאלטס האב איך אנגעהויבן, איך האב מיין ערשטע דזשאב איז געווען, איך האב עקשעלי געדרייווט פאר מאטי'ס קאר סערוויס. א ווען. געדרייווט א ווען, איך האב געהאט די נייע סיענע עט דעט פוינט, ס'איז שוין יעצט אלט, און ס'האט געהאט אויך לעדערנע סיטס, סאו דאס איז געווען לייק יו נאו די די היי, די היי אוו די מאמענט, ענד איטס יו נאו מ'זאגט, איך האב אנגעהויבן דעמאלטס צו ארבעטן דארט, און איך האב געהאט יענע דזשאב לייק אראונד סיקס סעווען מאנטס, ענד עט די טיים ביאינג ווען איך בין געווען אין די דזשאב, יו נאו, ס'האט מיך אביסל געבאדערט עט סאם פוינט, לייק, יו נאו, איים קעיפעבל אוו דואינג מאר, וויי דאנט איי, און לייק, וואס איך זאל טון, און איך האב אנגעהויבן צו טראכטן, יעדן טאג האב איך געהאט נאך איידיע פון אזא ביזנעס, אזא ביזנעס. אבער האסט דיך ריקאווערט? יא, פון די דרייוון זיך ריקאווערט, כ'מיין, ס'איז געווען לייק שנה שינה, סאו איטס אקעי, יו נאו, ס'איז נישט אזוי ווי, יו נאו, מ'קען דעקן די בילס עט דעט פוינט. כ'מיין, איך האב אויך פלייסיג געארבעט, ס'איז נאט לייק, ס'איז געווען אנדערע וואס האבן נישט זיך געקענט דעקן, באט, יו נאו, כ'האב אריינגעלייגט מיינע שעה וואס כ'דארף אריינלייגן יעדן טאג. און עט דעט פוינט האב איך אנגעהויבן צו טראכטן, יו נאו, דארף גיין ביגער. עפעס דארף מען טון. און עפענען א ביזנעס, יו נאו, לייק, כ'דענק כ'האב געהאט סערטען איידיעס פאר אנדערע ביזנעס, באט לייק כ'האב נישט געהאט, כ'האב נישט געהאט קיין שום לייק, לייק כ'האב נישט געהאט קיין שום עקספיריענס אין גארנישט, סאו לייק דזשאסט סתם אוט אוו די בלו צו עפענען עפעס און לייק וויסן, און כ'האב נישט געפילט קאנפידענט דעט איים גאנא דו איט וועל. און דעמאלטס האב איך געטראכט, נאר לאמיך טראכטן עפעס א מער א פראפעשען, און כ'האב דיסיידעד כ'גיי נעמען אן אקאונטינג קורס צו ווערן אן אקאונטענט. און ס'דא, ס'איז אויך אקאונטינג איז דא היימישע קורסעס אוועילעבל, ס'דא אין בארא פארק איז דא איינס פון קאופ, און נאכדעם איז דא אין לעיקוואד, ס'דא אויך איינס אין מאנסי וואס געבן אקאונטינג קורסעס, סאו ס'דא היימישע קורסעס אוועילעבל, וויטש די איידיע פון היימישע קורסעס איז נאמבער וואן ס'איז זיי מאכן עס עפארדעבל מ'זאל עס קענען עפארדן, נאמבער טו זיי טוהן עס נישט אין ביזנעס אווערס, סאו געווענליך קענסטו האבן א נארמאלע דזשאב און עט טיים גיין אין סקול יא און די אלע זאכן, סאו כ'האב געזוכט סאמטינג לייק דעט אלאנג די ליינס און דיס דיס וואט וואס אוועילעבל און איט סאונד אפילינג טו מי. און עט דעט פוינט האב איך דיסיידעד יו נאו איך גיי אנהייבן צו פאוקעסן אויף אקאונטינג. סאו דארט האט זיך אנגעהויבן די דזשערני, און איך האב אנגעהויבן צו מאכן אביסל ריסערטש, און איך האב געדארפט גיין צו צוויי סקולס, בעיסד אויף ווייל איך האב געוואלט בלייבן אין מאנסי, איך האב נישט געוואלט אריינפארן אין בארא פארק, סאו איך האב געדארפט גיין קודם צו, בין איך געגאנגען קודם צו TTI צו באקומען א בעטשעלערס דעגרי, וואס רוב פון מיין קלאס איז געגאנגען נאכדעם אויף, זיי האבן געטון א מאסטערס אין סייקאלעדזשי, צו ווערן יו נאו ספעשל עד די אלע זאכן, באט איך בין נישט געגאנגען, איך האב נישט קאנטיניוד מיט זיי, איך האב געטון נאר די ערשטע חלק פון די פראגראם, און נאכדעם האב איך געדזשוינט א אנדערע קורס וואס איז געווען א מאסטערס אין אקאונטינג צו באקומען מיין אקאונטינג דעגרי. סאו עז איך האב געארבעט אין מאטי'ס, עווענטשעלי. דאס איז נאך אלעס געשען אין מאטי'ס? ניין, סאו דארט האב איך געווארן די פלענינג, סאו נאכדעם בין איך געווארן אפגרעידעד, די מענעדזשער האט מיך געקאלט, ער זוכט נאך א דיספעטשער אין אפיס. נייס. סאו דעמאלטס האב איך דיסיידעד אז יו נאו, אקעי, איך גיי איך גיי איך גיי אריין צו ארבעטען אין אפיס. פארדעם האב איך געהאט סאו ווען איך האב אנגעהויבן צו גיין אין סקול, איך האב געדארפט סטאדיען אסאך, עס איז געווען זייער שווער, מאטי'ס מען דארף דרייווען פון אכט צופרי ביז זעקסע ביינאכט, סאו עס איז א פול דעי און עפטער איז שוין יו נאו, סאו איך האב געטראכט דעמאלטס עט דעט פוינט אז איך גיי דרייווען באסעס, באסעס איז א גוטע איז געווען א גוטע דזשאב, מען מאכט פריטי מאטש די זעלבע געלט, און הייבסט אן אכטע צופרי, ענדיגסט צענע, נאכדעם האסטו פון טען טו טו האסטו פיר שעה ליידיג. האסט לייסענס פאר א באס? וואס? יא איך האב באס לייסענס. אקעי. און האסט פיר שעה ליידיג, און נאכדעם פון טו טו פייוו דארפסטו צוריק גיין דרייוון. סאו איך בין געגאנגען איך האב געמאכט באס לייסענס. און איך האב געענדיגט די לייסענס, די טאג פון די ראוד טעסט קאלט מיך אן מיין מענעדזשער אז איך וויל זאל ווערן די דיספעטש אין אפיס. סאו עט דעט פוינט בין איך שוין אזוי פעד אפ מיט זיצן אויפן ראוד א גאנצע טאג צען שעה יעדן טאג א גאנצע בעק ענד פארט אז איך האב דיסיידעד יו נאו וואט איך גיי נישט איך גיי נישט טון די באס איז גרינגער זיצן אין אפיס כ'גיי דיספעטשן און זיין אזוי. די לייסענס איז אבער דא. יא די לייסענס איז דא ס'איז צוניץ געקומען. נאו וועי. יא סאו איך האב שוין געהאט א איך האב שוין געהאט א באס ניין ס'איז שוין שפעטער סאו נאכדעם בין איך געגאנגען געווארן דיספעטשער און לייק אפאר חדשים שפעטער לייק זעקס חדשים שפעטער מיין מענעדזשער האט האט געהאט געעפנט עפעס א אייגענע ביזנעס ענד איט איט קעים טו די פוינט ווי ער האט שוין נישט געקענט ראנען זיין אייגענע ביזנעס און מענעדזשען די מאטי'ס קאר סערוויס כ'רעד די מאנסי ברענטש, סאו ער האט געזאגט פאר זיין בעל הבית דעט הי העז טו ליוו, סאו זיי האבן אנגעהויבן צו זוכן איינער א ריפלעיסמענט און זיי האבן נישט געהאט, האט ער געזאגט ליסען איך האב דא א אינגערמאן, סאו די זאך איז ווייל כ'בין געווען א דיספעטשער, מיר זעצן אויס נעם א גאנצע טאג, סאו הי גאט טו נאו מי, און ער האט געזען אז יו נאו איך קען איך קען עס נעמען, האט ער געזאגט יו נאו לייק איך האב דא איינעם, נעם עס איבער. זיי זענען געווען אביסל העזיטענט אין ביגינינג, ווייל איך בין געווען זייער יונג עט דיס פוינט, באט ער האט זיי אריינגעפושט, ער האט געזאגט ליסן, ס'איז נישטא קיינעם אנדערש, דזשאסט נעם אים, ער וועט איבערנעמען די דזשאב. סאו נאכדעם בין איך געווארן די מענעדזשער. סאו עט דעט פוינט איך האב נאך געווען אין סקול, סאו נאכדעם ווען איך געענדיגט די, איך האב געענדיגט מיין בעטשעלערס דעגרי, און איך האב אנגעהויבן די מאסטערס, ווייל איך האב געוואלט נאך ענדיגן מיין סקול, איך בין שוין געווען אזוי טיף אינמיטן, אזויפיל כוחות אריינגעלייגט, איך האב עס נישט געוואלט אויפגעבן. סאו איך אנגעהויבן די סקול, און די סקול געווען זייער שווער, די מאסטער, די בעטשעלערס דעגרי איז געווען יו נאו היימיש אינגעלייט, ס'איז געווען א איזי פראגראם, יו נאו, איט וואזענט מ'זאגט עניטינג מעידזשער, די מאסטערס איז געווען א עכטע מאסטערס דעגרי, די טיטשער ווייסט נישט געווען חסידיש, דארט געווען מדינה טיטשערס און יו נאו די קאורס רוב דערפון זענען געווען מדינה אינגעלייט, באט יו העד טו, האסט געדארפט גוט קענען אלעס, ענד ס'איז געווען זייער שווער יו נאו צו נעמען א דזשאב ווי ביסט א מענעדזשער פון א קאר סערוויס קאמפאני וואס איז אפן יעדן טאג זונטאג אויכעט, צופרי ביינאכט דארפסט אייביג זיין אוועילעבל אייביג זיין אן קאל און עט די סעים טיים ווילסט אריינגיין אין קלאס קענסט אויסלעשן א טעלעפאן און מען האלט דיך איין קאלן דא דארט אה כ'האב געהאט א עקסידענט אה כ'האב באקומען א פלעט טייער איין דרייווער קאלט מיך אן צוועלף ביינאכט כ'האב יעצט געענדיגט מיין לעצטע קאל כ'האב געפארקט און מיין קאר רוקט זיך מער נישט און קאל איך זאג אים אפשר קענסטו בעטן יענעם צו קענסט לאזן איבערנאכט ניין ווייל איך בלאק אלע פיר ספאטס סאו ער בלאקט פיר ספאטס זיי האבן פיר קארס יעדער איינער קומט אהיים באלד און ס'איז געווען אויף טרי או סיקס, סאו ס'נישט ווי קענסט עס ארויסלייגן צוריק אויפן גאס, סאו איך מוז עס גיין שלעפן, אקעי איך קום אהין, וואס דארף מען אנטון, איך קום אהין און ביז איך באקום א טאו טראק און ביז איך האב עס געטאוט און יו נאו סאו אלל דעט קיינד אוו ארבעט לייק און פלאס די נעקסט טאג דארפסט נאך זיין אין סקול מיט א אויסגערוהטע קאפ און נאך אהיימקומען טון פול מיט האומווארק, איט וואס לייק איט וואזענט נישט געארבעט. יא, סאו איך בין געקומען צו א פוינט ווי איך האב געפילט אקעי איך קען נישט טון ביידע, אדער בלייב איך מענעדזשער פון די קאר סערוויס אדער גיי איך אדער גיי איך אין סקול. סאו כ'האב געהאט א כ'האב א פעטער וואס האט געהאט א ריזיגע ביזנעס. האסט געהאט אוועקגעלייגט געלט? ניין כ'האב נישט געהאט אוועקגעלייגט געלט באט די סקול, סעקאנד איך שוין זאגן, כ'האב געקאלט כ'האב געפרעגט מיין פעטער עט דעט פוינט וואס איך זאל טון, לייק יו נאו, זאל איך קאנטיניוען, זאג איך אים, יו נאו, אין די בעק אין דעיס ווען איך האב נישט געהאט קיין גוטע דזשאב אין א דרייווער, היינט בין איך א מענעדזשער, איך האב א גוטע דזשאב, מאך איך שיין געלט, און איך בין העפי אין די דזשאב, ס'געווען זייער טשעלענדזשינג, איך האב ליב געהאט די טשעלענדזשעס, אן די אדער הענד, יו נאו, איך ווייס, זאל איך אויפגעבן די אקאונטינג, איך פיל ווי איך קען נישט. האט ער מיך געפרעגט, נחמן, ווען דו גייסט זיין דרייסיג יאר אלט, וואס ווילסטו זיין? ווילסט זיין אן אקאונטענט אדער ווילסט זיין א קאר סערוויס מענעדזשער? האב איך אים געזאגט איך וויל זיין אן אקאונטענט, פרעגט ער מיך קענסט עפארדן צו גיין אין סקול אן די דזשאב? זאג איך אים יא איך קען עס עפארדן, סאו דען דזשאסט גאו פאר איט. סאו איך האב נאך געהאט מיין באס לייסענס, און איך האב דעסיידעד עט דעט פוינט איך גיי ווערן א באס דרייווער. איך גיי גיין פון א קאר סערוויס מענעדזשער צו א באס דרייווער, איך דענק איך האב געקאלט איינעם, און איך מיין עט דעט פוינט יעדע סינגל וואך אין די לוח הציבור איז געווען דארט עדס אז מ'זוכט נאך באס דרייווערס, סאו די נעקסטע טאג האב איך עס אויפגעהויבן, יא איך קאל אן, יא איך וויל ווערן א באס דרייווער, א מענטש קומט מיך אן, און נישט קען גלייבען איך קום, ער האט געפרעגט צו ער קען איבערנעמען מיין דזשאב ביי די באס מענעדזשער פרעגט אויב איבערנעמען מיין דזשאב ביי די קאר סערוויס מענעדזשער, סאו באט ער זאגט מיך יא קענסט קומען נאו פראבלעם, סאו די נעקסטע טאג בין איך געגאנגען איך קאל אן מיין בעל הבית און איך האב שוין א דזשאב איך האב שוין אלעס, ער זאל מיך וויל געבן נאוטיס, ער געמיינט ער פליפט. און זאג, מ'דארף רעדן, מ'דארף זיך אוועקזעצן, אקעי שוין, איך דארף נאך א טאג צוויי ווען ס'גייט זיין, ס'גייט אבער זיין מיין איך טענקסגיווינג, איך זאל אראפקומען צו אים אין אפיס דעמאלטס איז די זאך מ'טוט דורכשמועסן, שוין, איך קום אראפ, ער טרייט מיך צו קאנווינסען, ער פרעגט מיך לייק, ביסט נישט געווען העפי? וואס? גערעדט צו די באס אליין? יא, מיר זענען די באס אין די קאר סערוויס, איך האב געמענעדזשט די גאנצע מאנסי דעפארטמענט, ביידע, ס'איז געווען צוויי שותפים, ביידע געוואוינט אין מאנראו. קיינער איז קיינמאל נישט אריינגעקומען דא אין מאנסי, קיינער איז, איך האב געראנט די גאנצע, אחוץ. אז ביסט געגאנגען אריין מיט מאכי גאלדבערגער? נישט מאכי, איז אן אנדערע שיטה דעמאלטס. אקעי, יואלי ווייס? יא, יואלי ווייס. אקעי. סאו איך האב געגאנגען צו יואלי דעט פוינט דעט איך וויל ארויסגיין, סאו יואלי לייק וואס, יו נאו לייק אפשר ווילסטו מער געלט, אפשר ביסטו נישט העפי, עפעס באדערט דיך, האב איך געזאגט נאו סימפל, איך פאוקעס אויף מיין פיוטשער, און איך וויל טון אקאונטינג ענד יו נאו דיס איז וואט איי דיסיידעד טו דו. סאו מ'פרעגט וואס גיי טון, איך זאג איך גיי דרייוון באסעס, אויך אויך אנגעקוקט אפאר אנדערע משוגע באט איך האב אפגעמאכט מיין מיינד ענד דעט וואס איט. סאו נאטינג נאטינג וואס גאנא סטאפ מי עט דעט פוינט. פאוערפול. שוין, אקעי נאו פראבלעם, קיצור איך דארף אים געבן נאוטיס צו ס'איז פיר וואכן זעקס וואכן שוין ווי עגריד אן איט, ענד נעקסט טאג קאלט ער מיך אן, זאגט ער מיך קאלט מיך אן יואלי מיין בעל הבית קאלט מיך אן איך נעם קיינמאל נישט קיין איין מענטש פון איין ביזנעס צו די צווייטע עני מענטש לייק דיס איז יו נאו איך גיי נישט נעמען איינער פון די קאר סערוויס קאמפעני צו ער האט נאך א ביזנעס א קיטשען קאמפעני איך גיי נישט נעמען איינער פון פון די ביזנעס צו די צווייטע ביזנעס באט האסט מיך געגעבן נאוטיס סאו ביסט אוט אוו די קאמפעני העפענס טו בי איך זוך א גוטע בוקקיפער צו וואס קען מען טון די בוקקיפינג. סאו טראכט איך יו נאו וואט, ליסען ס'איז אקאונטינג, סעים איידיע, סעים יו נאו מ'זאגט ס'איז נישט, כ'וואלט עכט זיין אן אקאונטענט נישט זיין קיין בוקקיפער באט יו נאו איטס די סעים פיעלד, כ'באקום עקספיריענס, ס'איז א אפיס דזשאב, אויך איז די פראבלעם געווען אז די סקול וואס כ'בין געגאנגען צו, פלעג מען האבן לייק צוויי אדער דריי קלעסעס יעדע זונטאג, און נאכדעם איין מאל א וואך ביינאכט, סאו די פראבלעם איז געווען אז אויב, און די די מעלה איז געווען אין די קאמפעני אז כ'האב געארבעט אין א אפיס, כ'האב נישט געארבעט זונטאג, כ'קען די באסעס וואלסטו געדארפט דרייוון? די דרייוו, דאס איז נישט געווען די אישו, ניין, ס'איז געווען מיין איך א, דאס וואלט איך געקענט א עצה געבן, באט אין די קאר סערוויס קאמפעני האב איך קיינמאל נישט געקענט נעמען יעדן טאג אףף זונטאג, איך האב נישט געקענט זאגן יעדן זונטאג איך קום נישט אריין, סאו אבער סיי ווי, נאר איך גיי נעמען די בוקקיפינג דזשאב, סאו כ'האב צוריק געקאלט די מענטשן אין די באסעס, כ'האב געזאגט איך קען נישט קומען, געטראפן איינער פון די קאר סערוויס דרייווערס זאל מיך איבערנעמען דארט, און שוין, ער האט ער האט באקומען א ער האט באקומען א ריפלעיסמענט, און נאכדעם האב איך אנגעהויבן צו ארבעטען אין די קאמפאני, און די קאמפאני האט אנגעהויבן צו וואקסען, נאך אריינקומען די קאמפאני געהאט א קליינע וועירהאוז פון דרייסיג טויזענט סקווער פיס, שפעטער איז געמופט צו א גרעסערע וועירהאוז הונדערט טויזענט סקווער פיס, נאכדעם זיי גענומען נאך א בילדינג, סאו איך בין מיטגעוואקסן מיט די קאמפאני, און עט די סעים טיים בין איך נאך געגאנגען אין סקול פאר מיין מאסטערס דעגרי, און יו נאו כ'ארבעט דארט כמעט פיר יאר און כ'האב אויפגעפיקט זייער סאך עקספיריענס און זייער סאך עקספערטיז זייער סאך פראבלעמען וואס איז געשען אין די בוקס און זאכן וואס זענען געגאנגען ראנג דארט זאכן וואס כ'האב געטרייט אויסצופיגערען און אלע די זאכן סאו דארט האב איך אויפגעפיקט זייער זייער אסאך עקספיריענס און די סקול האט גענומען לענגער ווי כ'האב געמיינט באט ביי טיים כ'האב געפינישט די סקול עט דעט פוינט יו נאו כ'האב אנגעהויבן צו זוכן יו נאו וואסערע אפשענס איך האב געוואלט איך האב געוואלט גיין ווי מ'זאגט עפענען מיין אייגענע אקאונטינג פירם באט איך האב נישט געהאט קיין שום עקספיריענס אין טעקסעס ווייל איך האב נאר געטון בוקקיפינג סאו כ'האב געטרייט ארום צו גיין כ'האב אפילו געגאנגען צו איינעם כ'האב געפרעגט צו קען ארבעטן לייק פאר פרי אביסל ס'איז אזוי פאני געווען יו נאו איך קען היינט אלע אקאונטענטס וועם כ'האב זיך געבעטן פאר דזשאבס מיט באט פאר סאם ריזען קיין איינער אין די מאנסי אקאונטענטס האט קיינמאל נישט געוואלט הייערן. קיינמאל נישט געוואלט איינעם האב איך יא געהייערט און די נעקסטע טאג האט ער מיך געזאגט איים סארי קענסט נישט קומען, מאסט פראבעלי עפעס א קאנסאלטענט האט אים געזאגט אז ער גייט דיך פראבעלי צונעמען האלב פון די ביזנעס יו נאו סאמטינג לייק דעט וויטש איז נאט טרו וויטש איז איידיעלי וואטעווער יו נאו מינט טו סעי אסאך מאל מענטשען גייען אריין אין ביזנעס און מ'מיינט לייק מ'נעמט אריין א גוטע ארבעטער און ער גייט ווערן צו גוט און ער גייט דיך איבערנעמען יענער גייט דיך נישט איבערנעמען, יענער גייט דיך פשוט העלפן בויען די ביזנעס, העלפן בי פארט אוו איט, העלפן. אפילו עפענט אליין, וואס גיי עפענט. געווענליך, עפענט אליין צווייטע זאך, קענסט טאקע מורא האבן אז. וואס איז דא מורא צו האבן? ווייל לאמיר זאגן א גוטע קלייענט, יענער באקומט א גוטע רילעישאן. די גראסערי אין קאשוי מאכט געלט און נאך דא עווערגרין, פארשטייסט? עווערגרין מאכט נאר געלט ווייל ס'דא נאך פינף גראסעריס דא. רייט, באט עווערגרין האט נישט קיין שום רילעישאנשיפ מיט דיך. דיין אקאונטענט האסטו יא א רילעישאנשיפ מיט. און אז ער העלפט דיך מיט קאמפלעקס זאכן און עווענטשעלי שיקסטו אים אריבער צו איינעם אנדערש אין אפיס יענער גייט אוועק ער קען אסאך מאל וועלן בלייבן דיעלן מיט יענעם באט ס'דא אנדערע וועגן קוק למשל אויף א קאמפעני ראט ענד קאו יא ראט ענד קאו האט וויפיל מענטשן? דארט אפאר הונדערט מענטשן וויאזוי וואקסט די קאמפעני? ווייל יעדע גוטע מענטש וואס קומט אריין עט סאם פוינט ווערט ער ווערט ער ארויף קען ער ווערן ארויפגערוקט צו א פארטנערשיפ לעוועל ווי בעיסיקלי ער בלייבט פארט אוו די קאמפעני ער בלייבט פארט מיט יעדער איינער באט האט זיך זיין אייגענע אקאונטס און ער בויט זיך ווייטער סאו סאם ריזען די היימישע אקאונטענטס די קליינע אקאונטענטס אדאפטן נישט צו דעם סאו איך בין געבליבן בעיסיקלי איך האב געוואלט ארויסגיין פון מיין דזשאב עט דעט פוינט איך דזשאסט וואנטעד טו גאו מיי אוין קיין איין אקאונטענט האט נישט געוואלט הייערן איך האב גארנישט געקענט טרעפן סאו דעמאלטס דעמאלטס האב איך דעסיידעד אז איך גיי עפענען א בוקקיפינג קאמפאני סאו איך האב געזאגט פאר מיין באס איך גיי ארויס איך גיב דיך דא צוויי חדשים נאוטיס און איך האב אנגעהויבן איך האב געעפנט מיין אייגענע בוקקיפינג ביזנעס איך האב אנגעהויבן צו סעילסן און קלאפן טיר מענטשן צו טון א בוקקיפינג דא און דארט נאכדעם עט סאם פוינט האב איך אנגעהויבן צו באקומען עמעזאן קלייענטס סאו איך האב אנגעהויבן צו טון בוקקיפינג פאר עמעזאן סעלערס און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן די גאנצע אישו, וויפיל געלט האט געמאכט אויף די פראדוקט, וויפיל געלט מאכט יענע פראדוקט, איינע פון מיינע ערשטע עמעזאן אקאונטס איז געווען צוויי שותפים, וואס איינער איז געווען א שותף נישט אין אלע פראדוקטס, סאו לאמיר זאגן יענער געהאט צוואנציג פראדוקטס אויף עמעזאן, אה ווייל ווער ס'האט געטראפן די פראדוקט, יא. סאו פון איך האב געדארפט מאכן חשבון, ביסיידס יו נאו מאכן חשבונות וויפיל געלט מ'מאכט אויף יעדע פראדוקט קענען צוטיילן ווייל בעיסיקלי ער באקומען פיפטי פערסענט נאר פון צען פראדוקטס נישט פיפטי פערסענט פון די ביזנעס, נאך נאכן וואס איך געענדיגט דאס האב איך נאך געדארפט צוטיילן אלע ביזנעס עקספענסעס אקארדינגלי יו נאו דיווייד צווישן רעישיאס און אלע זאכן, איך האב געספענדט זייער אסאך צייט אויף דעם און איך האב געדארפט טשארדזשן אסאך געלט אויכעט, און איך האב עס געטון פאר נאך אפאר אנדערע עמעזאן אקאונטס און לייק איך געטראכט צו מיר לייק יו נאו איף דערס סאם וועי איי קען אוטאמעיט דיס און עס יו נאו אריינרוקן פאר א ביזנעס יו נאו דיס איז סאמטינג דעט יו נאו ווייל איך האב נישט געטראפן קיין גוטע פראגרעם איך האב געטרייט צו זוכן איך האב גארנישט געטראפן סא לייק דיס איז סאמטינג ריעלי איי קען דו און מיין נעקסט דאר נעיבער אין מיין אפיס איז געווען א אינגערמאן יצחק גלאנץ וואס ער האט ער טוט ער געארבעט אין בי ענד עיטש און זיין דזשאב אין בי ענד עיטש איז געטון פראגרעמינג סאו ער האט זיך געעפנט לייק א אייגענע ביזנעס ער טוט קאסטום סאפטוועיר דעוועלאפמענט און איך האב אים איך האב אים געפרעגט דעמאלטס צו לייק צו ער וואלט געקענט דעוועלאפען אזא פראגרעם פאר מיר, קיצור יא יא איך וועל עס מאכן פאר דיר, קודם האט ער געזאגט ס'גייט נאר קאסטן פופצן טויזנט דאלער צו דעוועלאפן אזא פראגרעם, וויטש איז אז דו גייסט רעדן צו עני מענטש וואס איז ניי. דעוועלאפער איז ביליג יא. דעוועלאפער איז נישט ביליג, דעוועלאפער איז זייער טייער. זאג איך אבער פאר די ווען דו גייסט צו א פראפעשענעל דעוועלאפער איז עס א ביליגע פרייז פופצן. ס'איז נישט געווען פופצן, כ'האב געצאלט אסאך מער. אה דאס זאג איך. די נייע חברה יוזשעלי האבן נישט קיין מושג וויאזוי צו צו עסטימעיטן, זיי האבן נישט קיין מושג, נאך אז דו זאגסט א מענטש הונדערט טויזנט, צוויי הונדערט טויזנט, יא, ווען איך גיי ווען צו א גרויסע קאמפאני טוט מיך א האלב מיליאן דאלער כ'בין סארי איך גיי עס נישט מאכן. אים האט זיך אריינגענארט און עס האט זיך געבויט און געבויט, ס'איז נישט אריינגענארט, ער האט דזשאסט יו נאו מ'זאגט ער האט נישט געוואוסט, יו נאו היינט צוטאגס עסטימעטס זענען אסאך אנדערע, א גאנץ אנדערע זאך. סאו עט דעט פוינט ער האט אנגעהויבן צו בויען די פראגראם, און אונז האבן אנגעהויבן צו, אונז האבן עס געענדיגט, יו נאו, מיר נישט געענדיגט, אונז האבן געהאט א פירסט פעיז, אונז האבן געפינישט, און איך האב אנגעהויבן אויפצוסיינען קאסטומערס. ס'האט געארבעט? ס'האט געטון וואס ס'האט געדארפט? ברוך השם, אונז שטייען מיר היינט מיט איבער 500 קאסטומערס. סאו נאך היינט נוצט מען די סאפטוועיר? שור, מען נוצט נאך אלץ די פראגראם. באט אגעין, היינט האב איך שוין א אינהאוז טיעם. אמאל פלעגט ער געבויט פאר ער געטון, ער טוט אסאך אנדערע זאכן אויך, כ'מיין נישט נאר פאר מיר. סאו, יו נאו, היינט האב איך אינהאוז פראגראמערס, און מען זיצט א גאנצע טאג און מען לייגט צו נייע פיטשערס, מען לייגט צו נאך און נאך זאכן, מען דארף אויך קאסטום סאפטוועיר איז דא א ס'איז זייער אסאך מעינטענענס, מענטשן מיינען לייק מאכסט א פראגרעם און מארגן איז עס גוט, יא, דזשאסט א קליין עקזעמפל, דו קענסט נישט קאמפעירן א דעטעבעיס וואס האט א טויזענט רעקארדס צו א דעטעבעיס וואס האט לאמיר זאגן איך ווייס 200 מיליאן רעקארדס, ס'דארף אנדערע מעינטענענס, ס'איז נישט נאר א שטערקערע מאשין, ס'איז נישט אזוי ווי לייק איך נעם א קאר וואס האט טרי הונדרעט הארס פאוער צו סיקס הונדרעט הארס פאוער, מען דארף בילדען די מאשין אנדערש, מען דארף עס, מען דארף אויסשטעלן די קאוד אנדערש, מען דארף אנדערע רעדלעך, אנדערע. אלעס, אלעס. סאו, ס'איז, ס'איז אסאך מעינטענענס אויף די פראגראם אליינס וואס אונז דארף מיר טון, חוץ וואס אונז, אונז לייגן מיר צו פיטשערס. סאו ווי יעצט האבן מיר סארט לייק צעטיילט אונזער טיעם, אונז האבן מענטשן וואס טון אינאו, וואס טון סופארט, וואס אונז האלט מיר אויף א מינט, מינינג אונז האבן סופארט אויכעט וואס אינקאמינג טיקעטס, עניטינג וואס גייט ראנג, און חוץ פון דעם איז יו נאו אונז האמער די נייע פיטשערס וואס אונז לייגן מיר צו יעדע סינגל טאג און נאכדעם האמער אויך מעינטענענס וואס אונז דארפן יו נאו קאנסטענטלי טון, קאנסטענטלי מעינטעינען, קאנסטענטלי זאכן יו נאו דזשאסט צו קענען טו קיפ אפ וויט די קעפעסיטי און קיפ אפ מיט אלע נייע קאסטומערס וואס קומען צו. Wow. מורא'דיג אינטערעסאנט. אז ממש געוואקסן אנפאלד א פיקטשער. דו האסט נאך עפעס סאפטוועירס וואס דו פלאנסט צו מאכן? סאו. דאס איז איינע פון די זאכן וואס like at some point כ'האב אמאל גערעדט like מיט אנדערע מענטשן like in terms פון לאמיר זאגן investing אין די פראגראם, די זאך איז, די ערשטע זאך איז before you wanna go out to do something else bigger, first thing make sure האסט א solid accomplishment, די ביזנעס ברוך השם איז זייער solid but איך זוך צו נעמען די ביזנעס צו א complete נייע level where like מ'זאגט ס'זאל זיין like א עכטע עכטע solid ביזנעס, און at that point you know קען זיין ביזנעס זיך פארקויפן איין טאג אדער something like that, at that point וועט מאכן sense מ'זאגט אריין צו jump ען נאך א software but סאך מאל מענטשן like איך זעה סאך אינגעלייט like מ'טוט צען זאכן און האלב דערפון פעלן you know sometimes too much is not good און אין א ביזנעס אסאך מאל required in depth focus איך בין נאר אן accountant so ווען פאר למשל איך עפן מיין ביזנעס מיין expertise איז געווען numbers spreadsheets accounting tools anything like that QuickBooks זאכן so ווען איך האב געעפנט מיין אייגענע ביזנעס certain זאכן וואס איך האב נישט גערילייזט איז א מענטש דארף טראגן you know ס'דא זייער אסאך אנדערע departments אין די ביזנעס for example איינער דארף קענען טון sales דארף קענען טון marketing און איך האב נישט געהאט קיין שום experience you know נישט אין sales which sales wasn't so hard פאר מיר but marketing which איז גאנץ שווער פאר מיר און אנדערע departments so ווען מ'גייט אריין אין א אייגענע ביזנעס איז דארף מען קענען זיין זייער געפאוקעסט אויף די ביזנעס און די areas ווי די האסט דיין expertise you continue to focus and do well און then די other areas וואו you're not so expert דארפסטו א טיעם. דארפסטו א טיעם אדער טרעפן help און דארפסט זיין on top פון טיעם צו פארשטיין צו וויסן צו מען טוט עס יא צו מען טוט עס נישט למשל מיין שווערע part קען אסאך מאל זיין אין terms פון marketing terms פון sales terms פון איך וויל ארויסריטשן צו א broader audience איך וויל ארויסריטשן צו מענטשן all over די United States ס'איז נישט like איך האב נישט געגאנגען צו school פאר קיין שום marketing techniques און ס'איז א זאך וואס I learned on my own און I'm constantly developing, constantly making changes. Accounting איז א זאך וואס איך קען זייער גוט, so דאס איז מיין פראגראם טוט. צו איך דארף help מיט finance? ניין, ווייל finance, איך האב געטון bookkeeping, איך האב געווען like א CFO style פאר פיר יאר, picked up a lot of information, איך ווייס exactly וויאזוי צו טון די part. ס'דא אנדערע מענטשן וואס זענען זייער גוט אין marketing, but ווען ס'קומט צו די administration part פון די קאמפאני, זיי זענען צופארן אויף אכט פלעצער. און איך זעה עס כסדר, so יעדע ביזנעס דארף מען קענען ראנען like פינף דזשאבס אויפאמאל ווען you open די ביזנעס till ביז דו ווערסט like גענוג גרויס האסט like פופציג זעכציג employees ווי יעדע department האט זיך איין manager און יענע manager focus נאר דעם דעם care but till you get there you have to really focus און דארפסט קענען נעמען יעדע department פון די ביזנעס און זעהן you know איז עס operate עס נארמאל אדער קען עס נוצן help און אויב ס'קען נוצן help וויאזוי באקומט מען די help וואס איז די help וואס זענען די questions you know און it takes a lot of time, a lot of thinking, you know, so it's. Wow. So personal accounting טוסטו אויך? ניין, so וואס איך טוה איז איך טוה איך טוה איך טוה נישט קיין tax returns פאר די reason אויכעט, because tax returns איז א זאך וואס חוץ וואס איך האב נישט איך האב נישט געהאט major experience, איך קען עס technically טוהן, איך קען עס you know, איך גיי איבער אייביג מיין אייגענע tax return, איך גיי איבער אלע מיינע clients, איך קוק עס איבער פאר. Like א accountant טוט אליין זיין accounting? ניין, איך געב עס אבער ארויס, איך געב, because איך איך try זייער שטארק צו זיין געפאוקעסט on what I'm good at, און like ווי איך ברענג, וואס מ'זאגט where I see, לאמיר זאגן א צווייטע זאך, אין ביזנעס ווען א מענטש באצאלט פאר איינעם, you have to provide some type of value, if there is no value to your service, then קען זיין איינער א משוגענער דיך באצאלן, אדער קען זיין איינער פשוט because ער קערט נישט אויף זיין געלט, but at some point גייט עס סטאפן. So אין terms פון מיין bookkeeping company, די value וואס איך געב איז איך האב זייער אסאך expertise אין bookkeeping, געווענליך מיינע clients זענען מער complicated, שווערערע clients meaning ווי זיי דארפן טיפע bookkeeping, it has to be done right, און זייער אסאך ביזנעסעס I help them scale with די proper books צו קענען פארשטיין וואס גייט פאר, צו קענען העלפן certain זאכן, צו קענען אידענטיפייען certain problems, you know, just example, כ'האב איבערגענומען א קאמפאני, ס'איז איינער גראדע פון מיינע ערשטע clients כ'האב אנגעהויבן, און like זיי האבן at one year האבן זיי באצאלט tax, ווייל ס'איז געוויזן ס'האט געמאכט געלט, האבן זיי בי די קאמפאני קיינמאל נישט געמאכט קיין געלט פון day one, פשוט די books זענען נישט געווען אויפגעשטעלט properly, now די books גראדע געווען אויפגעשטעלט ביי א professional bookkeeping company but איך וויל נישט אריינגיין אין detail but proper מיינט זאגן איז ס'דא זאכן אסאך מאל אין די books which זענען נישט געטון ריכטיג, meaning דו קענסט עס אנקוקן פון אינדרויסן זעט אויס אלעס גוט, די accountant זיי האבן גענוצט איז עפעס accountant אין מאנהעטן וואס האט געטשארדזשט כ'ווייס נישט וויפיל געלט, but he never drilled into what the problem was and neither they were ever able to figure it out, but דאס איז א זאך וואס איך האב געארבעט זייער אסאך אויף דעם, so דאס איז something that I figure out in two seconds, און דאס איז א זאך וואס א גרויסע חלק פון די מינע problems, דאס איז וואס מיין קאמפאני באשטייט פון, ספעציעל אין די software, איינע פון די זאכן וואס אונז טוהן מיר ווען אונז סעט מיר אויף נייע clients מאכן מיר א onboarding setup, explain מיר זיי, you know, it's נישט נאר like okay דא איז די פראגראם, עס טריי מיר זיי צו עקספלעינען צו מאכן זיכער אז זיי פארשטייען וואס זיי דארפן צו טון אין bookkeeping, און וויאזוי די flow ארבעט, און that it's done right. פאר דעט ביאינג צו גיין זאגן צו יו נאו צו איינער זאל זיין א LLC ווערסעס א עס קארפ אדער א סי קארפ אדער די אלע מיני זאכן אדער צו וועלכע טעקס דידאקשען זאל דארפן נעמען אדער די אדער צו דארף פיילן די סטעיט יענע סטעיט דיז אר לייק טינגס וואס איך טוה נישט אויף א דעי טו דעי סאו יו נאו ווי מ'זאגט איך וויל נישט יענעם אויסנארן און איך וויל יענער זאל באקומען די ריכטיגע עקספערטיז ווי ער דארף. אין די אין די סאפטוועיר האסטו עפעס פיוטשער זאכן וואס דו ווילסט אקאמפלישן? סאו אונזער גאול איז צו זיין די נאמבער וואן אי-קאמערס אינטעגרעישאן יו נאו אוט דער, מינינג טו סעי עניבאדי וואס פארקויפט אן עני פלאטפארם זאל וויסן איין זאך אז ער דארף גוטע בוקס זאל ער קומען צו אונזער סאפטוועיר קאנעקט בוקס און. איינער וואס האט א אייגענע וועבסייט? סאו געווענליך רוב מענטשן וואס בויען היינט אייגענע וועבסייטס יוזן לייק שאפיפיי אדער וואוקאמערס אדער די זאכן סאו אונז ווער פינישינג איט אפ נאו און דאס וועט מען אויך קענען אינטעגרעיטן עווענטשעלי צו קוויקבוקס און די אלע יו נאו די ריפארטינג וואס אונז טוהן מיר אויך אויף די וועבסייט אלע ריפארטס וואס אונז האמיר די אלע זאכן גייט זיין אוועילעבל פאר די אלע אנדערע פלאטפארמס עז וועל. כ'האב צוויי קוועשטענס, קודם וואס זענען דיינע האביס? און סעקאנד, ווען האסט ווען עני אנדערע אפערטונעטי צו טון עפעס א אנדערע זאך וואלסטו עס געטון? דיין פעטער האט דיך שוין געפרעגט צו דו ווילסט זיין א מענעדזשער פון א טעקסי. סאו אקעי, פרעגסט מיך וואס מיינע האביס זענען? יא, קודם די האביס. מיינע האביס, איינע פון די עיקר זאך איז דעט א מענטש דארף אייביג ליב האבן צו טון וואס ער האט ליב צו טון. און ס'איז דא די סעינג איף יו לייק ווי גייט עס? איף יו לייק וואט יו ווארק לייק דו האסט וואס דו טוסט יו וואנט ווארק א דעי אין יור לייף. עקזעקטלי האסט א. יא סאו איך האב זייער ליב די ארבעט וואס איך טו דורכן טאג. איינע פון מיינע מעין זאכן וואס איך האב ליב איז איך האב ליב צו לייק אקאמפלישן זאכן לייק לאמיר זאגן איך האב איך גיי דורך למשל איך מאך אויף איינעמס בוקס צו ס'שטייט צו געמאכט געלט און נישט געלט, איך וויל קענען פארשטיין אסאך מאל זאכן אסאך טיפער, לייק וואס גייט פאר, ווי מאכט מען די מעין געלט, ווי מאכט מען נישט די געלט, ס'דא אסאך מאל אזא רול וואס מ'רופט די עיטי טווענטי רול, עיטי פערסענט פון דיין פון דיינע פראבלעמען קומען פון טווענטי פערסענט פון דיינע קלייענטס, אסאך מאל לוינט זיך פטור צו ווערן פון זיי, יו נאו דו ווערסט פטור פון די אלע קאפ וויי אפילו דו מאכסט מיט טויזענט דאלער ווייניגער, באט יו העוו טרי קווארטערס אוו יור טיים בעק עוועילעבל טו יו, סאו דאס איז א זאך וואס נעמט זייער אסאך קאפ. דארף עס קענען דורך טוהן דורך גיין סאו איך ענדזשוי זייער אסאך לייק מ'זאגט צאמצושטעלן א פאזעל סאלווען עני אישו עני לייק טשעלענדזש וואס איך האב כ'האב גראדע אמאל פארוואס דו האסט ליב די פילינג פון פון אקאמפלישן? יא כ'געב דיך א עקזעמפל כ'האב געוואלט לייגן אין מיין הויז ווייפיי טערמאסטעטס אקעי כ'האב געקויפט איינס אויף עמעזאן פאר הונדערט דאלער ס'האט געדארפט האבן א סי ווייער, א סי ווייער בעיסיקלי איז ווייל א נארמאלע טערמאסטעט דארף נעמט א בעטערי, דאס דארף האבן לעקטריק די גאנצע צייט ביקאוס ס'האט ווייפיי סאו ס'נוצט אסאך מער, סאו מיין הויז איז געבויט אביסל פאני אז ס'האט צוויי סעפערט טערמאסטעטס די זעלבע שטאק, איינס איז סעפערט פאר עירקאנדישן איינס סעפערט פאר סטיעם, סאו אין די טערמאסטעט ווייער איז דא פינף ווייערס, געווענליך גייען דריי פאר סטיעם צוויי פאר עירקאנדישן, סאו ווייל כ'האב נאר ווייל כ'האב נישט געהאט די עירקאנדישן אינסטאלד האב איך געהאט עקסטערע ווייערס, סאו די ווייער איז נאכדעם אראפגעלאפן ביז די בוילער רום, און אין די בוילער רום האט זיך עס קאנעקטעד דארט צו די היטינג סיסטעם אנצוצינדן די סטים, סאו איך האב געטרייט, די הויז איז געווען א, מ'זאגט ס'איז געווען, ס'איז א ברענד ניו הויז געווען, סאו איך האב נישט געוואלט מאכן א לאך אין די וואנט, און איך האב נישט געוואלט אויך רופן א פעינטער, נאר ווען איך קען, ס'איז געווען לייק לייק די איז געווען לייק זיבן אכט יאר, סאו ווען איך קען ווען עפארדן אריינצולייגן נארמאלע ווייפיי קאל איך א הענדימען, יו נאו, טו מיך עס פאר פינף הונדערט דאלער, באט איך זוך צו שפארן, סאו איך האב אויך נישט געוואלט נאכן דארפן קאלן הענדימען צו פיקסן די וואנט, סאו כ'האב געקויפט די ווייפיי טול, און כ'האב געהאט עפעס א, כ'האב עפעס א פרענד וואס איז עלעקטרישען, קודם האב איך געקויפט עפעס א מין ווייער אין האום דיפאו, עס האט נישט געארבעט, ביז כ'האב מסביר געווען אז איך דארף א קאנווערטער, איך דארף קאנווערטן מיין טערמאסטעט, די טערמאסטעט איז אויף לאו וואלטעדזש און א געהעריגע פלאג איז היי וואלטעדזש, סאו דארפסט קויפן א קאנווערטער, פלאגסט אריין די ווייער אין דעם, נאך דו קאנווערטסט עלעקטריסיטי, דעמאלטס קענסטו קאנעקטן דעם, נאך, סאו כ'האב פיינעלי דאס געטון, עס האט נאכאלץ נישט געארבעט. קיצור כ'האב, איך געדענק כ'בין אויף מיין עפעס טרי טערטי פאר אקלאק, באט פיר אזייגער צו ארבעטן, ס'ארבעט נאך ביז היינט, סאו כ'קען גיין עני טיים פון מיין פאון, סאו איך ענדזשוי אסאך אזעלכע טשעלענדזשעס, יו נאו לייק עניטינג, איך בין הענדי אויכעט, יו נאו, כ'בין גוט מיט די הענדי זאכן, יו נאו, צו איך וויל, צו איך האב ליב צו ארבעטן דריי טעג אין א צי טון האלץ, ניין, באט יו נאו, לייק א טשעלענדזש. ענדזשויסט עקאמפלישן יור פינישד, האסט אויפגעשטעלט די טיש. דעטס איט, יא, יא, כ'האב איינמאל געטון מאלדינגס אין מיין הויז, כ'האב געטון, כ'האב נישט געהאט וואס צו טון יענע זונטאג, איך האב צוויי לייק כ'גיי איבערמאכן די מאלדינגס אין מיין פלאר, סאו כ'האב געענדיגט איין האלב פון די הויז, באט כ'האב נישט געהאט קיין נערווען צו גיין צו די צווייטע האלב, לייק יעדן טאג לייק איטס נאט לייק א מ'זאגט לייק א מין האבי. די פארט אויף וואס איך ענדזשוי אויך זייער אסאך פון מיין פון מיין דזשאב און פון מיין סאפטוועיר איז דעט איך פיל לייק ווי איך אקאמפליש א מישען, כ'בין אויף א מישען צו איך וויל קענען מ'זאגט נעמען די קאמפאני צו א סערטען פלאץ. און דיס איז פארט אוו לייק די דרייווער, סאו יעדע לייק וואך טראכט איך אקעי לייק איך בין אנגעקומען דא פאריאר, ווי וויל איך שטיין די יאר? איך זאג אויך אייביג פאר מיינע ארבעטערס, רעד דיך נישט איין אז לייק אז מען דארף, אונז דארפן אקאמפלישן דיס אמאונט אוו מאני אין סעילס, יא אונז ווילן מיר טון אזויפיל סעילס, רעד דיך נישט איין אז אונז דארפן אקאמפלישן אזויפיל סעילס אין אין דריי חדשים ארום, אויב מען ארבעט נישט היינט גייט מען נישט אנקומען דעמאלטס, יעדע סינגל טאג דארף מען ארבעטן אין ארדער צו אקאמפלישן, ענד ווייסט מען זאגט Rome wasn't built in one day, קיין קיין קאמפאני איז נישט געגאנגען אזוי, ס'איז שווערע ארבעט פון יארן און יארן, באט עט ליעסט איי סי מייסעלף מאווינג אפ ענד אפ, ענד איי סי מייסעלף קליימינג די לעדער ענד איטס מעיקינג פראגרעס, סאו די פארט פון מיינע האביס איז אויך דעט איך ענדזשוי די אקאמפלישמענט, איך ענדזשוי די אקאמפלישמענט פון די ביזנעס, סאו אסאך מאל לייק זונטאגס אנדערע צייטן יו נאו אפילו ווען לייק איך האב נישט לייק ס'איז נאט ווארקינג אווערס באט איי סטיל ענדזשוי מ'זאגט טו מאוו פארווערד און און עס ארבעטן. וואס איז געווען דיין צווייטע קוועשטען? צווייטע קוועשטען איז געווען צו ווען איך ביי נאו קענסטו עס קענסטו עס שוין זאגן באט ווען דו האסט ווען עני טשויס צו טון עני אנדערע זאך. צו איך האב ווען א טשויס צו טון עני אנדערע זאך? איך ענדזשוי זייער אסאך וואס איך טו. צו איך האב ווען א טשויס צו טון יעצט עני אנדערע טינג וואס איך וואלט געוואלט טון? לעטס סעי קענסטו זיין די גרעסטע טרעוול עידזשענט. יא, די גרעסטע טרעוול עידזשענט גייט נישט זיין קיין איזיע דזשאב, ווייל איך גיי דארפן דיעלן מיט. נישט איזיע, וואס איז, דו זאגסט דו ענדזשויסט צו טון, סאו די שאלה איז נישט שייך. איך ענדזשוי מיין ארבעט. האסט סיי ווי דוירינג דיין, דו ביסט, דיין גאנצע דזשערני האסטו דאס געוואלט טון. צו איך וואלט יעצט געוואלט סוויטשן אר עניטינג? פראבעבלי נאט, איף עניטינג מעיבי לייק, איך מיין יוזשעלי מענטשן וואס מאכן אסאך געלט זענען געווענליך מענטשן וואס האבן ביזנעסעס, מענטשן וואס האבן ביזנעסעס דארפן דיעלן מיט זייער אסאך מענטשן, דיעלן מיט אסאך מענטשן קען עס מאכן זייער עגרעוועיטינג דורכן טאג, יא, צו דו האסט א קאמפאני וואס דו האסט און דו האסט 150 עמפלויאיס, אמאל איז עס צען עמפלויאיס אמאל 150 וואטעווער איט איז, יו העוו טו דיעל וויט פיפל, דיעלן מיט מענטשן פראבעבלי איז די שווערסטע זאך צו טון. איך האב געליינט גראדע א בוק פון. אינטעגרעיטן. ניין איך האב געליינט א בוק, ס'דא א בוק פון דעיל קארנעגי. דו ליינסט אסאך? ניין איך ליין נישט צו סאך, דזשאסט איך האב נישט גענוג צייט אין טאג, באט איך טריי, די בוק ליין איך, און איך ס'נישט די ערשטע מאל איך ליין עס, איך שוין געליינט מער ווי איינמאל, באט די בוק הייסט How to Win Friends and Influence People. איך קען די בוק, יא. סאו דער, ער האט א קוואוט דארט פון איינעם, כ'מיין ער רופט, איך פארגעס ווי יענער מענטש הייסט, באט ער האט געזאגט אז יענער האט באקומען עט דעט פוינט, ס'געווען גראד נאך די גרעיט ריסעשאן, און ס'געווען א קאמפאני וואס האט געזוכט א מענעדזשער צו מענעדזשען זיין סטיל פלענט, און און אין סטיל, זיי האבן געזוכט א גוטע מענעדזשער, ס'איז געווען גראד נאך די ריסעשאן און נאך אלעס, זיי האבן געהייערט דעם מענטש דעמאלטס פאר א מיליאן דאלער וועידזש, מיליאן דאלער אין ניינטין טערטי טרי יענע צייט, אסאך אסאך געלט, סאו ער שרייבט, און דער מענטש האט נישט געהאט קיין שום עקספיריענס אין סטיל, סאו פארוואס האבן זיי אים גענומען? תירוץ איז מ'האט אים גענומען ביקאוז ער האט געהאט זייער ער האט געהאט זייער גוטע קאמיוניקעישאן סקילס. נאו איך ווייס איין זאך וואס יעדער איינער גייט פרעגען, טראמפ האט נישט. יו נאו זיין קאמיוניקעישאן סקילס איז איין וועג, באט ענד אוו די דעי ווען איך ליין די בוק סאו פרעגט מיך אייביג די קוועשאן לייק יו נאו אגעין ער האט געבויט סערטען ביזנעסעס יו נאו מינינג סעי זיין רילעישאנשיפ מיט סערטען מענטשען איז אויף אנדערע לעוועלס באט ער האט געהאט משונה'דיגע גוטע קאמיוניקעישאן סקילס ענד ער קען זייער גוט זיך אויסקומען זיך דורכקומען מיט מענטשן. ענד דעטס וואט אן א לידערשיפ לעוועל טעיקס יו נאו טו גאו ווערי ביג ענד ווערי פאר און יו נאו און דאס איז אין טערמס אסאך מאל אין ראנען א ביזנעס יו נאו ווען דו האסט א ביזנעס וואס דו האסט צוויי דריי הונדערט עמפלויס ווען דו האסט 200,000 עמפלויס יו נאו די זיך דורכקומען מיט מענטשן און קענען רילעיטן מיט מענטשן דאס דאס איז פראבעבלי פראבעבלי וואן אוו די ביגעסט טשעלענדזשעס יו נאו אסאך קאמפאניס פעיסן. פשוט צו אינטעגרעיטן מיט א צווייטע מענטש. יא, סאו צו קענען מאכן אסאך געלט און נישט האבן א ביזנעס, דאס קען אויך זיין א אפשען. קענסט זיצן פאר דיך אליינס, דאס נישט, יו נאו, מ'קען האבן פרענדס, קענסט יו קענסט סאושעלייזן קען פארטיען, באט לייק צו מאכן זיכער אז יעדער איינער ארבעט איז דאן אן טיים, אלעס פארט, זאכן קלאפן, אוודאי גוטע ארבעטארס זענען אייביג בעסער, באט מ'זאגט ווייסט אויב קיינער האלט זיך נישט קיינמאל אקאונטעבל אדער קיינער קוקט נישט קיינמאל זאכן, ענד אוו די דעי טינגס אר גאנא פאל ביהיינד די קרעקס ביקאז נאטינג גאנא דו ווייסט סאו איים סעינג איף יו דאנט פלען יו פלען טו פעיל מען דארף האבן א פלאן מען דארף האבן א גאולס מען דארף קענען נאכיאגן מען דארף קענען אנקומען סאו לייק אין אידער וועי פרעגסט מיך וועגן עני אנדערע זאך ווען ס'דא א אפערטוניטי ווי א מענטש קען לייק ארבעטן מער אן לייק היז אוין ווי ער דארף נישט זיין אן טאפ פון יענעם א גאנצע טאג יו נאו, ווייסט יענער זוכט א דזשאב ווי ער קען זיין א מענעדזשער און אריינקומען פון טוועלוו טו טרי, מאכן פופצן דאלער א וואך און אהיימגיין. בסדר. יו נאו, לייק ווען דו האסט מער לייק אזא סטייל, יו נאו, מעיבי סאטש א טינג וואלט, יו נאו, וואלט ווארק, באט כ'האב נאכנישט געטראפן די מענטש וואס האט די מין דזשאב. זייער אינטערעסאנט. עכט אינטערעסטינג וואס דו דערציילסט. פאר פאר א אינגערמאנטשיקל פון טווענטי וואן יערס וואס זיצט און הערט דיין שאו און ער טראכט, קוק אים אן, ער איז ארויס פון מאטי'ס און ער איז געווארן, יו נאו, הי בילד אפ היז עמפייער. וואסערע לעסן קען ער ארויסנעמען? סאו, ס'איז זייער א גוטע קוועשטען, און איך גיי זאגן אנעסטלי, איך האב געהאט זייער אסאך שווערע טעג. ס'איז נישט גרינג צו דרייווען, ספעציעל, ס'איז געווען טעג וואס איך האב געדרייווט אפילו צוועלף שעה אין א צי, יו נאו, און די ארבעט איז דיגרעידינג ווארק, יו נאו, ספעשל ספעשל נעקסט טיים דו נעמסט א טעקסי, יו נאו, דארף אפרישיעטן אסאך מאל די מענטשן טוען, לייק, אסאך מאל מענטשן קענען זיין אביוסיוו אין די קאר, וויטש איז אויך זייער נישט קיין בא'טעמ'טע פילינג, און יו נאו, צו וואטעווער ס'איז, און מ'טאר זיך קיינמאל נישט אראפלאזן. מ'טאר קיינמאל נישט אריינגיין אין א דעפרעשאן, יו העוו טו דזשאסט קאנסטענטלי קיפ אן מואווינג אהעד. ס'איז אויכעט אויכעט א וויכטיגע זאך אויכעט איז אסאך מאל כ'האב געזעהן יו נאו לעיטער אן איך בין אויך געווען דארט אין די ביזנעס פאר צוויי יאר איך האב געזעהן סוקסעס יו נאו קעיפעבל יונגעלייט האבן געדרייווט טו דעט פוינט ס'געווען אנדערע באט ס'געווען ס'געווען איינער לייק אינגערמאן איז אריינגעקומען און הי האט נישט געהאט קיין אנדערע דזשאב סאו האט עס געטון האט עס גענומען באט ער פלעגט אריינקומען צען עלף אזייגער יעדן טאג פשוט ביקאוז הי העד נאו נישט געהאט קיין חיות נישט געהאט וואס אויפצושטיין וואזנט לוקינג פארווערד טו איט עס געטון ווייל געווען געפארסט סאו אסאך מאל מאכט זיך אז ער באקומט א גוטע אפער ערגעץ אנדערש און ער גייט ערגעץ אנדערש מיין אפער איך האב באקומען די אפער צו זיין די דיספעטשער נאר ביקאוז יו נאו די מענעדזשער האט געזען איך בין איינער וואס קומט יעדן טאג אן טיים, איך קלאק אריין, איך מאך מיין געלט, יו נאו וויפיל געלט א דרייווער דארף אריינברענגען, הי סאו איי וואס ווערי סיריעס ענד איי טוק איט ווערי סיריעס, איווען איף איט וואזענט אין די בעסט סיטועשען. סאו וואטעווער די סטעידזש דו ביסט יעצט אין, און וואטעווער אינגערמאן איז אין וועלכע דזשאב ער האט יעצט, ס'איז זייער וויכטיג, אפילו איך ווייס א אנדערע אינגערמאן וואס ארבעט יעצט אין צפון אין עפעס א וועירהאוז אין א קאמפאני וואס איז סלאו, און זייער א קעיפעבל מענטש באט יו נאו ער זאגט מיך אסאך מאל לייק איך אריינקום אביסל שפעט אביסל דעם יו נאו לייק אדער ער קלאצט ארום אביסל קאמפעני עניוועי סלאו פוינט איז נישט קיין חילוק וואסערע מצב די קאמפאני איז די אימעדזש וואס דו לייגסט דיך ארויס אז אנדערע מענטשן זאלן וועלן נאכקוקען און צו איינער גייט דארפן אינפארמעישן אן דיר אדער מ'גייט קאלן די פריץ בעל הבית אדער דו גייסט באקומען א פראמאושען איטס אלל גאנא דיפענד האו יו פולפיל יור דוטי סאו ס'איז זייער וויכטיג דעט איווען איף יור נאט אין די דזשאב יו לייק איווען איף יור נאט דואינג וואט יו לייק באט וואטעווער איט איז, מ'זאגט מעיק שור טו דו איט רייט און מעיק שור טו קיפ איט אפ, און אזוי יו נאו, מ'זאגט ווען איך פאלאו ווען ארום וואלט איך קיינמאל נישט באקומען די אנדערע אפער, איך וואלט קיינמאל נישט געווארן די דיספעטשער, וואלט איך נישט געווארן די מענעדזשער, וואלט איך פראבעבלי נישט באקומען די בוקקיפינג, איי דאנט נאו ווער איי וואלד האוו בין טודעי, איך ווייס נישט קען זיין איך וואלט געווען ווייטער, איי דאנט נאו, איך קען נישט ענטפערן, באט איך זאג איז דעט וואט טוק מי טו די נעקסט לעוועל איז געווען זייער אסאך דעט יו נאו איך האב געטון מיין דזשאב וואס איך געדארפט צו טון. קען נישט, מ'קען נישט, אזוי ווי מ'קען נישט ארום קייטן א גאנצע צייט, און ס'קומט די ערשטע טאג פון דיין קאמפאני, דא בין איך דיסציפלינד. יא, ס'איז נישט דאס, ס'איז די אימעדזש וואס א מענטש לייגט זיך ארויס, און די אימעדזש וואס מענטשן. זאג, די אימעדזש געשענט נישט פון איין טאג אויפן צווייטן, קענסט נישט מארגן זאגן איך עפן מיין קאמפאני און איך בין דער מין מענטש. Wow, wow, זייער שטארק. אקעי. טענק יו פארן דא זיין, און טענק יו פארן שערן דיין סטארי. כ'האף טאקע מענטשן זאלן טאקע אינספייערד ווערן און טון נעמען די זעלבע קאנפידענס וואס דו האסט גענומען. און עקשול טון צום זאך. טענק יו, שכוח.